أزول سوفيس ون سوفيس كنت غار سريدنا غار تدويلت سوين جياز كان أصوات يلي ميكرو فار تجمع جياسكا تجمع بدال تجمع بدال داب خضار الفوتبول أزول مرحبا يسون سلفا حدا مقراني دو على غيث كنت النظام لكن نولف في تسعة قضاء ذا ساون نتمليلد أكنا ونيد نقدم كرا إسالن يشد غار تودارتنا ذاكيني ذي مدينة تنتيزي وزوي ثمورة القبايل ذي ثمورة الجزائر وذي غني أدناويث لا دغا سيرتو لقديشات يشدن غار تربعت يحمل تربعت إلمزيني ندلن القبايل لا جوناس سبورتيف دو كابيلي هي السكين حوش الذكرى يسالن سياوسيا و او نفكتو نيت دي غني اكن ويكون وين هذا داوي موال غفايني في نساوي لا دغا لقريشات لاجيسكا الطاسي حملا لاجيسكا ذي ثاميوين مخالفا ندو نيت ماشي كان ذاكيني دي ثمورة القبايل التصيح من لاجيسكا عند النظام مازال تبعا خاصم قريت خاصم الزيت حملا زرن غير وندا الصوت وحملا دي الناس سلن باللي تربح ذا شو إذا ما ينول تدرب كان ما تبغى في الحالة تينا وتذاكيني ذي تمدين تنتزي وزو الحالة ترس التصمودين تمدي ذاكيني سورتو ترس التصمودو يتبعيتي ديونو بحرين ذا بحرين يجهدن باش كيما هذا ديو توفور معناه ليسونسيال ذا سميض إذا بدان يتوغالد يظلي يحمل حال ماشي ثيرا السكيني ذا سميض ذاكيني ذي تمدين تنتيزي وزو لا دغا تمدي ثاكيني دي فدا وسميض يوتد كاد دا بحري كان دا مشطوح تورا يتبعتي دا بحري جاد مليح نظمع كان ودي سوارا يير الحالات يمزدغ ذاكيني عند بغون إلين تورا نعديث غار ومينوس يشدن غار تربعت إلمزين الندال القبايل أكن توعد تسوي تايوان لا جي اس كان لا كومونيكاسيون لا جي اس كي دي سوفوني ظلي يوث لانفيتاسيون الى بريس باش روحنا حضرون 15 دقائق لونطرينمون سوركي لونطرينمون تربعت لونطرينمون انقرون تربعت إلمزينين دال القبايل نرزا وين كلين نكادي تملي ساكينين ذندا غور درزان اطاسينا مسن لا تغاوي يقدشن ذي وين ميخار لوطيو فيزيوال مع ناس الراديوات اكد التلفزيوات تاونيتي نفورس كلمة لان نستقسم فرانك ما شرفتي روح هذا الدنيا فرانك ديما سرفتي اسلغ ما يلا جي اس كان دونك توليت ان فرص نستقسم هيبر فيلود اسلغ ما يلا جي اس كان فكرة تمثال يشدن غير تربع تاكيني خاصة كنو يفنار فياكيني معنا ذي تقرا يقبل هذا غادي يهضر أزال 9 دقائق سور لي 15 مينوت ني وصوار وننوى نستقسي كرا لي جبور تقرا وسمحنا راه باش نزر لي جوار ناد اتوالي مكان كرا لي زونطرينمون سورتو داين يعني
لي تيليفزيون التلفزيون تيمقرانين يبغى هذا وين كان تصور بور إليسترين هكين باش تقلنا مكيس تهكين لاجياس كان يتملي تينس راه ديلين أزكا غاف لوين 7 غ 4 ذوق والنار نحملاوين ذي قسمطينة نتا نستقسى الفيديو يبويد كرا بوال ما تبغى من بعد هذا سيد نسل يبويد غاف الجروب دي لي بول عندها يبان داك النية بلي il n'est pas convaincu vraiment, il joue غير il n'est pas convaincu بلي GSK il n'est pas solide باش تقابل تمثال تاكيني ذا شوي النادي والوال هناك تملي تم زواروت ارديلين تسنا اردي فيجنن لو ريست مع ناس ما تربح لا GSK تملي تم زواروت تزمر تغمع إماث أتلعب أمكان العالم دي لي بولا كينين دونك فوالا ماذا يعني لي جوار يلعبن غير يورار لا GSK يناد لا كونكورونس sur les 18 sur 18 joueurs il y a toujours une concurrence هناك يلعبن دي ليكيب لا GSK ساعنا كويس لا ميم فالور ذا شو هناك كل يوم إلا قد يفقن من كل سمانة من كل ناس إلا قد يفقن باش يوين أمكانيس دونك أكاش يطوح هذا درسل ذا شو دينا بالويد غاف تمثال تاكينين وليد نساعدين لا فيديو ذا شو دينا غاف كينين ويقول لك فكرة تمثال نظن أدنسل كيف أدنسل خاصة نساعدون ديجا لا فيديو دي كابينيوس تلفزيون ليميسيون كاينين أسيد نعاود كومام أسيد سلم أتزرم ذا شو يدينا فيلود ذي ميت بدا أم ميت فوق فوالا دونك أين إلا نديرني ذا شراديني كان تربعت إلى مزينين دالن القبايل تدا الساكنين تقولنا في الجزائر تدا يتمسري فيك يوت تمسري فيك ورحنا راه إيثيك تسم جواروت ورحنا راه دي البيس روح عندي تمسري فيك دون ان افيون يخدم ديبلاسمون سن غير قسمطينة لافيو كيني غاتسيلي تقلع غاف 6:30 تمديت قيضا كيني غاف 18h30 هذه لين يلعب نتورا بظن أردينا عندنا أذيلين تاقيني منسن دي دوك سنسين لوتيل بانوراميك دينا ذي قسمطينة هذاك نيمانسن يوزك دونك الويكينين إذا سالين اسونسيال يمعث أرد إدن بوين كان غاف لا GSK ساكينين لان تكرت لوفا تنتي نسمكتين بعد أدني كان ديغني الساكين سبود مونصيفي في كتسام جواروت لا GSK كومونيكي ديكرا بويدا والكرا غاف ولعافني دونك الكينيون جوما مسعود تناد سمود منصب باللي يروح يظلين غير ثمورثيس اكن يبدل لو فيزا وذا ديوال اساس 29 اكتوبر غاف لوين 12 وزال دايما ديفون سمود منصب دونك سي اوفيسيال غير لا GSK يديفا وياكينيا دونك إذا كنت ثم زوالو في كومونيكي لا GSK في تمثال تاكينيا في تمثال جمعة خاصة كني مكيس قارن ودبوينا راه أول غاف الحالاس الهلاكي هلاك نا لا بليسوري يسعى ودبوين أول فلاس وفيدنا راه مازال دونك يكمل un peu la situation n'est pas totalement claire de Juma خاصة كني دونك يروح هذا يعاود الفيزا هذا ديوغال دونك ما ديوغال سافو دير مازال هذا يكمل
تربعت لا جي اس كا. هذا سميتي كان دونك ديغني كرا لي نوفال خاصنا كويت نتي ظني تم زواروث إلا كانت تظلم زكا لا ويتيام جورني دونك ذا سويس 8 تلغوغان تمورث الجزائر ستدود تمليليث بسويس 9 تلغوغان اديلي 30 طوبر اكيزاتنا دونك اديلي غار جي اسكا اكود عين مليله اندر ديلي إما هات ذي بلوغين إما هات نظن ونزرارة ومن بعد كاين أدنا نوكان وقبلايا أدنا نوكان باللي تملي كاين جي اس كا أكود عين مليلة هاتسيلي أويكلو تملي تيسناث أويكلو يتسعى لا جي اس كا أثن تلعب أليكستيريور دونك فوالا ما تملي تيدي تدون من بعد بويس 10 تلغوغان اديلي سنة 9 نوفمبر يدير المولود ديال الجزائر اكو جي سام بريسك بتاتر سور هذا ديلي تملي كاينين تقول نار 5 جويين 5 جويين ديال الجزائر 8 ومن بعد هذا سميتي كان باللي مازال سين لي ويكلو لا جي اس كا من بعد لا سونكسيوني ديالين في اللاس دي تبعان تمليليت ديال جالس اكو السي ربي دونك مازال سين لي ويكلو يجمع لا جي اس كا مزوارو اكو جي اس صورة اكو يعني جي اس كا ام سي او لي ويكلو ياكينين هذيلين ذاكينين قلنا ومنزو نوفمبر تنسميتي كان ديالني 3 مليليت اوز كان قال لا جي اس كا اكو قسنطينه 16 قسنطين الشباب القسنطينه هادي اللي قلنا نحملها وين ودا عندي ذي تلفزيون تملي ثاكينين هادي فلوين 6 و45 دقائق نا 7 غير 4 دونك عسو التلفزيون الجزائر لو بي تي في نعم تسخرن دينا اراد عندي تملي ثاكينين اون ديريكت فوالا دونك دويكينين ايد ليسونسيال ان ايد الحوش كاين نبويا ونتيد غاف تربعت الى مزينين هذا القبايل لو ريست اطاس تمثال نظن اللي كان زكا ديرني لو بي تي في لو ان تي في هاد تلفزيون سنات ملي نظن تمزوالو المولود ديالنا الجزائر كذا النهد غاف الخمسة تمديت وتيسناث تيمليليت ديال لو اسما اكود برج بوعراريج ديما غاف الخمسة تمديت تمليت كي تنقالو ديرين ذي بلوغين ما تمزوالو المولود ديالنا ديرين بلا شك قلنا ان 5 جويي دونك دويتيني إذا سالني إذا حوشا غاكاكين بويطنيد يظلني بغاوني دوال غاف لي ريزو سوسيو لي ريزو سوسيو مالوروزمون قولن اللي دير باج نسن اللي كان لي باج فيسبوك عندها كل يوم يكتب كوايض كل يوم يتزرد كوايض اما الفغين كل يوم هذا يخدم الخدمة سوسي دو غير كوايض داشي يخدم وليسونسيال كل يوم هذا يخدم الخدمة زديا الخدمة من العالم دونك ما تبغى نساعدين تورا كاين فيلو دا شو دينا ولا ما كنت تغني تسمي إدي لان قلنا له منزل نوفمبر أدوالي فيلو دا شو إدينا ذي 8 تاكيين إدي لان قلنا نوفمبر دونك فوالا شوفي على تيسالي ما فاتو بلود وقيلا وتيدكو على شوفي وقيلا وتيدكو على
لا فيديو مي زمرا تتسالي هكا ثورا فوالا سلفتي فوالا نو وليد نو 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 سلفتي دقيقة هذا وين تزيد السالي تداوي غير ذاكيني بون سي دي مويا تكنيك نخدم أكن نزمر فوالا 2019 سلفتي دقيقة فوالا كنسينا وينا فوالا روتين نورمالمون سلفتي دقيقة وتخلي قنصيرة 5 ديالنا فوالا دقيقة سنخدم كان التنكوت ديالي هنا ومن بعد ندوي غنغرس تصبولي ديك شمن يدنا ذاك الطوب شات ونني أزول في اللون ميرسي ميد قيم يدنا باش أدنوي تدوي التاكينين فوالا دونك توالي إطوال ماسي مومو هذا شديك كتبت مزيغتي هنا اير سيسترز لي سامي لارباس يكسن ميساجينس ان شاء الله جي اس كا il était une fois maintenant avant de citer le nom il faut dire اما شاهو تاكيتوار سلفية كندا السالية فوالا ايوا هذا بالنسبة لي فوالا سي بون نورمالمون ثورا هذا ولد السعدي دا شدينا في الود ديك مي يبدا أمي يفوق دقيقة كان القاغا لا كاميرا أردي هنا باش هذا الدني أكن تلاقى الوليم زاشو ديالنا في الود يتسوليم هكذا كيما هاد الدورة على كاميرا هادي هنا فوالا سي ان سيستم سي ان سيستم فوالا تواليم فوالا ليماج نورمالمون بالعالي تشوفها هكاكي donc on travaille avec des moyens de bord sur le stade مايلة نقوم 24 heures avant le match contre CS Constantine. Comment vous trouvez un peu l'état d'ambiance au sein de l'équipe? Écoutez, on a beaucoup travaillé depuis déjà 10 jours, 11 jours, 2 jours le dernier match. Il faut travailler physiquement, tactiquement, avec un petit handicap, mais ça c'est également le cas pour Constantine, avec un petit handicap puisque les internationaux n'étaient pas là. Bon, il faut s'adapter à ça. Aujourd'hui, on les retrouve pouvoir mieux travailler, on espère. Voilà, on a bien préparé ce match, on a un très bon état d'esprit général, global. Non, ça dit de trouver notre valeur demain, puisqu'on a quelque chose un peu pour se racheter. Côté effectif, vous avez récupéré les internationaux et ceux qui ont contracté quelques petits bobos dans la semaine, vous les avez tous récupérés? Oui, c'est-à-dire que tout le monde est, à part Juma qui est blessé depuis malheureusement trop longtemps, il y a un mois, voire un mois et demi, une blessure qui traîne. D'ailleurs, on ne sait pas trop ce qui se passe à ce niveau-là. Sinon, le reste, tout le monde est apte. C'était des petits bobos, comme je l'avais dit, et ça s'est confirmé parce que c'est résolvé très vite. Et ça, c'est intéressant pour faire l'équipe et pour le groupe. Que tout le monde soit là, c'est très important. L'équipe a publié le dernier faux pas, la dernière défaite à Chine. Disons, on a gommé ça de nos esprits. Il ne faut pas trop nous rappeler, même si on a conscience des choses. Malheureusement, on a aussi, on doit tenir compte de la performance qui n'a pas été à la hauteur. Il y a eu des
défaillances collectives et individuelles. On essaie de tenir compte de tout ça pour faire progresser l'équipe encore. On a vu qu'on était capable de grand chose depuis le début de saison et que c'est vrai que retomber comme ça aussi bas à Schlef, c'est quand même assez bizarre et on a essayé d'analyser ça. Il faut que demain on arrive à rebondir. Coach, le CSC, un match spécial pour vous? Bon, pas vraiment. CSC, j'ai fait un tout petit passage là-bas, même si j'ai été très bien accueilli au CSC à Constantine en général. J'étais très bien accueilli là-bas, mais c'est vrai que c'est pas un club qui paraît assez actif à l'USMA et même aujourd'hui à la JSK qui a marqué pendant ma carrière, mais c'est vrai que là-bas au niveau humain, en tout cas, j'étais très bien accueilli. Donc je suis très content de revenir à Constantine, mais partout en Algérie en général. Vraiment optimiste pour ce match? Optimiste, il faut déjà qu'on reprenne certains points de repère. Voilà. Bon, j'ai senti hier les joueurs très concernés, notamment ceux qui sont revenus aussi, doivent aussi nous amener leur expérience et tout, même si au Maroc, ça s'est pas très bien passé, mais eux, c'est quand même des joueurs qui doivent nous apporter au niveau de leur expérience, au niveau de leur vécu. Même si l'issue était malheureuse, je pense que c'est des matchs en Afrique, que ce soit la Ligue des Champions d'Afrique ou les qualifications pour la CHAN. Ce sont des matchs qui amènent toujours quelque chose aux joueurs, une expérience supplémentaire. Moi, j'ai vu le match, j'ai vu beaucoup de puissance, notamment du côté du Maroc et tout. Ça doit nous servir de leçon, ça doit aussi quelque part nous mettre en garde aussi par rapport à la Ligue des Champions. Il ne faut pas oublier que le Raja est dans notre groupe et que dans l'équipe nationale en face, il y avait beaucoup de joueurs du Raja. Donc, c'est des expériences supplémentaires. C'est à nous de progresser là-dessus avec le temps. Voilà. Ok. C'était un beau discours à la fin, les gars. Coach, un petit mot. Coach, s'il vous plaît, un petit mot par rapport au groupe D de la Champions League africaine, des clubs qui sont avec la JSK. Écoutez, il est évident que c'est un gros groupe. Maintenant, on est là, on va tout faire pour faire le mieux possible, mais l'opposition va être très difficile, il ne faut pas se cacher. Aujourd'hui, on est loin encore de ces matchs-là. Voilà, je crois que le premier match chez nous sera déterminant pour la suite, ou chez nous ou pas chez nous, je ne sais pas encore. Le match contre Vita, je pense que le déterminé sera très important. Après, même si l'issue du match, rien ne sera fini, mais je pense qu'on peut partir sur une bonne note. Il faut qu'on fasse un premier exploit, et après on verra avec le temps ce qui se passe. Voilà On a vu des surprises. Ouais, des surprises, c'est vous qui dites que c'est des surprises. Je dirais que c'est la vie d'un groupe, c'est le turnover d'un groupe et tout. Il y a des choses qui se passent dans le groupe, il y a des choix qui sont faits. Il n'y a aucune sanction. Toutes les semaines, c'est très difficile de gagner sa place à la JSK cette année, d'être dans les 18. Il y a beaucoup de monde, il y a beaucoup de jeunes qui ont envie que les dents traînent par terre. Donc voilà, après, c'est des choix qui sont faits selon des tas de choses, des tas de critères. Le rendement en match, le rendement en entraînement, la discipline, tout est pris en compte. Et voilà, aujourd'hui, c'est ce choix-là qui est fait, mais il n'y a aucune sanction. On compte sur tout le monde, comme on l'a dit depuis le début de saison. La preuve, c'est qu'on a fait appel à beaucoup de joueurs depuis le début de saison. Donc, il faut gagner sa place toutes les semaines, tous les jours à la GESPA. Chaque joueur veut se occuper de l'année prochaine. Oui, ça, le mercato, c'est aussi encore loin, même si on a commencé un petit peu à en parler, peut-être un peu prématurément à la JSK, mais c'est vrai qu'on commence à travailler là-dessus, tranquillement, parce que c'est encore loin. On ne peut pas donner de détails encore sur ce qu'on va faire, puisqu'on travaille en amont, et ce travail, je dirais que vous serez informé en temps de par rapport à ça. Le joueur gambien que vous n'avez pas retenu? Non, c'était pas une question de joueur gambien, c'était pas une question, je pense, de qualité, c'était plus une question il est loin physiquement et il est très loin aussi au niveau du rythme des matchs. Il n'a pas joué depuis longtemps et on ne peut pas se permettre de prendre des joueurs. C'est ça le problème à cette époque, c'est-à-dire prendre des joueurs qui n'ont pas joué depuis longtemps, c'est pas évident. Justement, est-ce qu'on peut comprendre que ce mercato hivernal, la JSK ne va pas ramener des joueurs qui n'ont pas joué lors de ces derniers Ça, on ne sait pas. On ne va pas se donner de limite non plus, parce que dans ces choix-là, il y a des critères chez les joueurs. Des joueurs qui peuvent supporter des fois le manque de rythme de match et d'autres joueurs qui ne peuvent pas. Notamment les grands, c'est difficile. Les grands, et tout. Après, les gens un peu plus vifs devant et tout, c'est peut-être pas tout à fait la même chose.
Donc voilà, on va travailler tranquillement en amont, je vous le répète, on verra ça en temps voulu. Non, on verra ça en temps voulu. Coach, un petit mot supporter. Coach, un petit mot supporter. Pour le match, Les supporters de la on va le voir à la télé. Non, les supporters, bon, déjà, bien sûr, le regret, c'est de ne pas jouer assez devant eux, malheureusement. On sait pourquoi. Pour une poignée qui pénalise les autres, ça, c'est vraiment dommage. Mais après, juste leur dire qu'on fera tout pour rattraper le coup du dernier match. On fera tout ce qu'on a notre pouvoir et surtout, je dirais déjà au niveau de l'état d'esprit, du mental de l'effort, on veut faire plus, on veut donner plus et on sait que ceux qui sont derrière nous, et on pense à eux, même si on les voit pas souvent en ce moment, on pense à eux et on fera tout pour eux, tout ce que je peux dire. Voilà. Merci coach, merci. Oulash. فوالا سمد دونك باليد شو يديبون غاف السكنيز نرجع نكون نحضر تملي تكينيو شفت دار الله كاميرا تكينيو سي توالم اون طرافاي سي ان طرافاي كان un peu de bricolage, mais معليش. L'essentiel, c'est qu'on fasse une émission conviviale. Voilà. باش تدير l'arrière-plan. Voilà. Donc, كي جيتو راه تزمرم هذا تسيولم غير ستاول الفايبر صواد غورون تبغى هذا تسيولم تفتح الفايبر. لو وليد يسولنا قبل بوندون لا ديفيزيون هنا ونجميرها كون نطف شبي ضربين وهذا امل تسولد مالوروزمون ونجميرها كون نطف كني ما يفوك لو سوجي دينا دونك اصور غورون ما تفهم هذا السيولم اخلاق الذكيين انا قيمشي طوح انا نوشي طوح ما تفوكم اسيول ان نغلق التدوين دونك اصوات غورون مهبان السيولم اخلاق الذكيين يلون نفتح له فايبر نورمالمون il est ouvert voilà دونك بالود توالم دا شو يديبون السكينين يبود غاب براتيكمون تو لي سوجي والجوفد أين يلاق أتيدين يناتي فوالا وخيلا السكين مرت أتعذرهم دونك أسنيني كان نحبس تدويلت سانسيراريان دو أزكا دنوالا أزكا تلعب تمليلي نس لاجيسكا نتمنى هذا تسربح نتمنى هذا داوي un bon résultat des Argentins, comme je dis, pendant l'émission, il m'a fait l'émission à la fin la deuxième mi-temps, en direct de télévision, d'un commentaire. Donc, دلوقتي كان يبغي تيدنقم نخدم نص ساعة السكينة ولا شوية ديك سوالا دونك أوليني جاكم ندير خير لهنا أكون يدمني لا أزكى ما يبغى ربي أرتفات